Pasang foto ya. Ayo. Apa nih? Foto seru loh, beneran. 55 gini. Oh, tackle kuwi golek ini. Aku palet wae. Luar ini. Kayak titipnya Mas Hendrik to. Ini sikil loh. Pasukan Airsofter Semarang siap berangkat tempur. Tentara Langit. Ngeri, Tentara Langit, men. Nah, ini disponsori oleh Rocket Chicken, Kempol Cilik.